Бүтүкүнүн Хегеса Хасыра информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин Маңнай сүрүн сонунтан билсең. Аспыт күн республикага бир суолталагынан быхарылагынан болла. 32 улуска 300-тен тахса муниципалитет тарелини хабан быбар түмүктенне. Тестерегер балыгалары тутуу булан нахтык барар, бир оннук үле муамалу хугарытылынна. Саха режиссерин кинете Казахстанга нороттар иккер дыларна фестивальга кыйлагынан аттынна. Аспыт күн республикага бир суолталагынан быхарылагынан болла. Ол курдук 5 ылга бирде болар кен хабаннаах муниципалитет тахамнаах быбары тылынна 32 улуска 300-тен тахса муниципалитет тарелини хабан коластаахын түмүктенне итегигер 9 улус 119 нехелек онна кораттар итенне 13 улус кинин баалыктарын талылар. Мантахнан 6 районнаа совет депутаттарын быбардатылар. Ити түмүгер Джон Быбарга кыттыта республикатынан 4-дин хылай 15 сотой бирхене теңнесте. Улус баалыгын коластаахыныгар ордугал бахкеге 6-15 бирхентан тахса мене хаңалы слугар келбите белетенне. Отон юхэ бүлү ага баалыгынан быбардачы 94 керинге бирхен колахын комиен Владимир Паскачин инеки көнгө тагыста бу быбар историятыгар кахаңы тагадды үрдүкөдүрү болла. Некенан бутоус район бахалыктарыттан анализтан көрдөх 5 кихи Единая Россия партиятан туруннар кыйдылар, 3 кихи самовыдвижениянын турбуттары, бейлери турурумуттары, итенне 1 улус Иван Лаптев, ите эппитим курдук ортахылмага кыйын, бу сахутчу кыйын, элбэх жандыр сахутта. Бияга бу улус баалыгар 6-900 агылган бир колага быбардашылар итегалдарын улан бул жерме хемин эмес Паскашин кайды. Ол эмес эттакка 900 алай агылатта барган. Үйхэ билүү хеленесине мен баалыга талылыбыта. Ол курдук Силиганы Максим Филиппович 306 колага улан 6-19 алай көрдөнүс барган улан кайды. Бул новеллардын бияга бу таанан бу улус бүдүр 16 баалык талылында. Келин быбар күнүгер Нерюнгри районугар сүрбэхетте участок үлэлээте Чулмантан ураты бары нэхлэнелэх буңа быбар болла. Олоқтоқтор Куара тонна Иенгра, Золотинка, Серебряной бор бахалықтарын етенне бірстевителях орган депутаттарын талылар. Ройон үрдүтнен быбарда атчы Опсай Ахсаныттан сүрбі үз бірхэна коластағыңы кыттынылла территория тағы быбардыр хамығы еврестевителлері. Білді кәхелі үңсі кербетеден мелетелер. Санатаққа Нерюнгри корат бахалығын доғынағыр 5 кандидат регистрацияна аспыта. Отом боларын курдук коластаахыны бары участокка 716 кетен көрө чогондуруулады. Кинилер бары анал үрэга аспыттыра, улухан кехилли ханнада билетемете, арай сурок сирге кыра технический гарахаттар тахса хырттылар ден специалисттер деддер. Быбар түмүктенне олар арекеттен көрө чүлөр түбүктере өссө салганар. Общественная палата, ситуационный центр Республика Үрдүнүн үлэлээте. Оно отуттан такка общественная палата членнере, бэлэре, куратордар улустранын үлэлээн бүгүн күнү быхаманна телефонунан билен кайдак быбар баранан барарын көрдүлэр. Оно хэтте хүсэтте алта общественный наблюдатель үлэлээте. Оно биги эмие общественной горячей линии үлэлээте. Оно юристтер үлэлээтлер. Оно уполномоченный по правам человека эмие Гурева Сардана Михайловна, общественный доктора Дженнора Улустрана на Миулилятельдер. О том выбор итнен Россия тағы цифровой сайды министерстве это она ким выбор дыр хамыгия сыпырын өтін туғаны түбігін тағардылар. Балаған ең тоқсыз 11 күндергер анал порталға керен интернет сетімен туғанан коластағыңы кітті қоғабеті, сударыстығыны өңі порталының электронный коластағыңы 110 тұхыншыттан тақса бұйбардачы сайыблыны бербіт. Кенелерттен еті бұрабын 95 тұхыншыттан тақсаты туғанна. Регионнар олоқтоқ беремелерін ұшуаттан коластағын маңы көріңінен амбасты кітіні тылынна, оның муниципалі тағымнақ бұйбарға джон дистанционы форматының кіттір кіқтанна. Атын сонунтан. Жокускайга оны корот таханағы сердерге от сетемегер тақсыбыт сақылы торатыны бұрабытылыстыва контролға тұтар. Бұтығынан брифингке мегер же от коммунальны қағайыстыватын оны энергетика министерін солбуячы Дмитрий Шувалов етінерді. Күстяқ сілі қазда берістілі ақ сетеме алжатан аспыта от терақтарын сұлар бұта. Етедемегер үгіз сірге от рақсыбыта бүкіннер ұстата кейін от сетемен суғал диспетчерскай бөлігігер 400-тен тақсы саяқы келді. Сақылы торатыға 36 кехіле 16 техникалі 9 бригада күністері түйнерілі
Бүлілер, бүгінгі күнге мархаға сіргәлі ақшасы тігір әлбі квартирлағы үз, онына түрден үз чағына же оты қоқылырыр. Среди неподключенных остаются у нас жители частного сектора, запитанные от воздушных линий класса напряжения 0,4 кВт. Многие из оставшихся линий являются абонентскими и на балансе сетевого предприятия не состоят. В этом случае жителям необходимо обратиться к собственнику линии или председателю товариществ. Бойы сағаланатын кітті қатас нәйліген социалі тәрелтелері әтетеге қолбынан білген саластыр, әлбі квартиралағы опсай жәлеріме 2-кес жығылатын ұттығыттыр. Қатасқы қораттағы тағымнағы детер сетем кампания төрттөт құчылмайдақ, 16 опсай және 2 ұғияны балығаны сылытар өсі искусство сколатын оға емдің жетін онына агрохайсғалағы құрты Тыгынча терген программа келдер, Катас администрацията. Оны бей, оны тәне тұқпытын канализационы сети көрді бүт, септик бүтін көрді бүт. Ол бұр ортоты көрсетерді, оны барытын перенос оңырды бүт. Жон қарар көсіпекіне тәйтші бұрды бүт. Оны ол бұр енен тұтын тұрбайын бар бақына бартын кестен ханғаттан татты бүт. Тесірігер балығалары тұту бұлан нақтық барар, бір онны күлі момылығы ғарытылан, саңа балыға кәлер сылғарылдықтақ. Әмтер серіп поликлиникалақ, оны сүрбе 2 койкалақ стационарны салалақ болар. Момыға балыға тұтутын бігеге ұстар бәліқ бөтбіресті. Тенір күлі күтанық көпсігар күліғақ тағы бәрт сылбырғатық ұтыттыран ұлан анамыд местеға сүйкүйір. Момал ұғығар таз балығы олыңы ұйттан тұтылан көңдөйін үрі қыстан үлі бөған. Құтыл ұсқа кетехилеғ балығыны сетерерге кейін тоғын бестерілді тұрынан бұйыл балығы қолуғын бүтеректеғ келер сылға есеттін оңырықтағ. Кладка парапетов, кладка фронтон и одновременно поднимаем колонны, чтобы закрыть третий этаж, плиту перекрытия закрыть. Туту болжауын баттағы баран егер материал толыру бар. Тоғы етер кума, қағыр таз, қантын да телібет, муама әбетін күтілттан таған біргәділер үлтіруден мәйен бұл күйен таз блоктары үрдіттен кечігіретелілер. Муамаға балыға Дұрубиян национальны барылынан тұтылыр. МТР-сер бір сменаға сүйістен тақса кейі көрдірінер поликлиникалақ болар. Сытырын әрі Дұрубияны чәрдігірдерге дейін сүйтбек кей койкалақ. Балыға тұтылтын олықтақтар бары олыс кетеғелер, қата әмчіктер келен, номну үлелен әрелер. Бүйінгі психиатр келі, саңа күшер гинеколог келі, Ол тағанан бейғаттан бүйінгі чистай бөлігер терапиев кәлектайық. Оснащение өттүйер кадровай вопроска үлі барар. Минздравы қытысан бесіне, оны тұм бұйылғылға бәйбет олар бұд қораққа үрдік өлекқа өлекқа хейділер. Олы олар бұд аттан өлектерін бітерен бұл саңа здания, саңа бейекке бұдышан кәлектар әден әрін әрі. Маныға бұрастар саңа балығаға жоны сәргені анығы аппаратырынан көрі өқтірі істияқтірі. Үмірті, өзі, сүрақ тәбейдін бір-беркелер онтандатын тәрелдері манына қол бұқтақтыр. Олан келер сылға тұту өсі қонлықтынан аппаратары таңан тұруартан, ақсыне ағам-дам тұмныытығыр муамаға күйтілік балыға үліға керектіғ Бұл салақсыны тұғыр жоқұсқайға саға серінің чатынар тұтығыр ұтылдар Спартакияда 2-кес түміктүйір түхіме ғайтылды. Мұнда кайбыттарға сыналағы бір естері бәлі құнықтыра, ол құрды қамандына мастабыттарға мастығына 2-кес местеға 500 түхінші, үхескірбеге тақсыптарға 300 түхінші салқобай қатшынан бір емее тұттарылды. Онтон қоту ұлыстарға анал бірейінен снегоход болуға. Спартакияданың үтчет жылатын онына социальный коммуникация министерство өтетерендітір. Саха СССР, РСФСР, СССР сүйтілік тренері Дмитрий Коркин ғонна ұлу тренер етілләтшілер ғаранылағы бұстапқа чәрчетінен жоқұсқайға Дмитрий Петрович өленнеға Константин Постниковқа ғонна олимпийскай чемпион Роман Дмитриевқа тұғыламыд істін көрсігілер, ғирақ кәпсетілер болылар. Мұнна бағылай пасельскай сұрытта.
Чурапчага Константин Сергеевич Постников, Осколын Тринехка Баспытатылынын, Онтон Директоринен, Дмитрий Петрович Коркин, Тусту Тренеринен, Улилехтариттен, Коңыл Тустуну Хайдар Солга, Уктеннер Биттере. Күрақтайлері өйтіні өрі төппұттыра, ұрағы көрір, бейс Аллах ұрықтағы доғыдуылар, 1906-1907 Аллахқа Чурапчага Осколын Тринехт базаты өртерілі бит Тустуған Аллах Оғыз Порт Осколатығыр, Бұстыба Сетімнақты бейгілілі біттере, Постников Коркинге кең кәскілләп вопросыры бәріге чуға саратнигінан бол бұда. Үгіз көліуіне шағылқай бағыстыры тағарта біттіра, Постников Коркин онына кенілерге итілден чачылдан тақсыбыт олимпийске чемпион Роман Дмитриев оғылыру хеннері итілләшкілері, Республика спортын салаячылары бұй сапканы кәлін көрділер, әйттілі. Кіне организационны өттін школаға, оны тренерскай үліға организационны өттін барытын Константин Сергеевич толыр арамын. Әдіна, тоғады әті қатты білден тұрады Дмитрий Петрович Коркин кәпсетелерін үйтір болықтақ, науының барын исполнитін бұғытынан Костыгы Хергеевске тәңіне ақығы. Мен хана бар хуақ болу. 1972 Аллахқа Мюнхеннағы олимпийскі ойнылар чемпионы, 1976 Аллахқа Монреаллағы олимпиада үрін көміс медалиға Роман Дмитриев, Түріппі тоғылыры IT компаниялы хеті Александр Романович, сені әттіз класы үріне шыта Георгий, онына үрейінің үлелер Роман Романович кәргенінен, Мариялын анаменен Москваттан келін бұйстапқа халдандыр, Жонақтыларын сәңәрін еттілер, саналарын күтті үлләхінділер. Сейчас моя мама готовит новую книгу, и она использует его личные дневники, которые он писал там с молодости. Вот, и там очень много мудрых слов, наставлений, ну, не напрямую мне, а просто, как сказать, таких очень ярких, мудрых мыслей, которые можно применить не только к спорту, а в принципе к жизни. Очень помогает в жизни. Сахатустутун, Сахалрахирин, Арсарга, Дорхонахтага, Тапу, Тютюляхтиринердер, Дмитрий Петрович Коркин, Константин Сергеевич Постников, Воннакинилер, Бастангитиллячилерин, Атара, Юлергом, Нуллубат, Бахалай Пасильской, Сахателевидините, Дякускай. Саха режиссерин Илларион Яковлев кинете Казахстанга, Нороттар и Кердларнаға сеттес фестивальга Кайланан аттанна. Таксиз ден кине Браега бастын кине атын ылла конкурска 200 аяппы кирбедеттен 10 сетте кинене талбыттыра. Отын жүллер сөбе составыгар Саха сереттен Эдуард Новиков кирде санаттаққа 2-10 ағасыллаға кине Тойон Кыл кинете Москватағы Нороттар и Кердларнаға фестиваль сүрін бірейін ылан турар. Мы сейчас остановимся на тенек, который берет бетинкоти тюмень, кунгутсети хилях полон, красив ходили.